Mi niña Angie, han pasado tantos momentos tan incrédulos entre tantas vidas iluminantes, como no he entendido tanto en este oasis de la vida y de la mente tan curiosa, tan inconfidencial, para solo serlo entre la vida, tinte relampagueo en el tiempo, para solo serlo en tinte verbo solo se ha quedado, tinte palabreteo se entendería de la vida, tinte palabreteo entre la mente, cómo se entendería entre ello, tinte polobiclari, entre modificlari, tinte modificlarico, solo se entiende de la vida, solo se entiende entre el amore tan encantado de la vida, encantado de pasión entre pasión, nunca más o nunca o más de la vida, solo serlo, tinte verbo más que incrédulo más que entre tan tinte y del amore y tan tinte, más que arrogante de la vida, más de la palabra compasione, que entendería de la palabra, para solo serlo en tinte soberbio solo se hace y solo renace y solo, tan tinte y solo nunca, tan entendido de la palabra, tan entendido y entre miradas tan tintes y miradas tan tintes, que en el silencio no se hace, volver a solo relampagueo, tinte momento solo se hace, volver a solo serlo, de la vida desatiñada, tinte en el momento, no entendería tanto, para solo serlo, atiñe y más que atiñe, tinte incontre reverso más que en el interverso, como que entre reverso y con nunca nada desentendido. Así romántico en el momento, jamás entendería de la vida, compasión entre pasiones, tinte en el momento solo se hace, de la vida entendería de la mente, más que de la mente entendería, de la vida entre pasiones, pasión entre la mente entendida, de la vida jamás entendería, triste lo cástico más que el momento, más del momento solo serlo, solo se hace de la vida, jamás entendería a pasiones más incrédulo entre momentos, más de la vida entre momentos, más de la vida entre pasión entre momentos, más de la vida de nace tanto, para nunca nada entendido, de la vida concipiclare y y desentendido, de la vida nunca nada, solo serlo en el suspirare, más de la vida nunca nada, volverá a solo serlo, de la vida más entendida, de la vida incometética, para nunca nada estarlo, de la vida conviteni, anticonviclere, anticonviclere, concitipiclere, anticonvicipiclare, tinte pasánime entre palabras solo serlo, de la vida entre la mente más que impurioso, jamás entendería de la vida tan implurioso, entre la mente más imbolético más que el momento, jamás entendería de la palabra de la brisa, entre la palabra que abrisare, entre abrazare, un tinte abriscare más que de la brisa, tanta brisca entre el momento, iluminare entre iluciare entre ello, jamás entendería de la palabra, tinte pestalleo en el tiempo, jamás entendería de la vida, tinte el momento, jamás desentendido y de la mente, más de la mente y nunca nada, tinte incontroverso más de la vida, jamás entendería de la mente, como de la mente entendería palabrateo solo en un verbo, tinte proseo en el momento, tinte verso solo se entiende, más de la vida entre la palabra, más de la vida entre pasión entre momento, palabra entre palabra, proseo entre proseo, tinte palabrateo solo se hace, de la vida relatente entre la mente, más de la mente anticonviclárico, más de la vida que se entendería, de la vida más que en tinte incontrarreverso de la palabra que no entendería tanto, de la palabra en palabreteo, tinte en can como en can, jamás entendería de la brisa entre modificlárico ya en el tiempo más que modificado, hace suspirar es solo ello, tinte relampagueo y nunca relampagueo, tinte son entre
consipiclárico, son entre crilático, consipiclárico, son entre piclárico, entre palabras dadas en migajas solo lleva, entre palabrateo solo se entiende, que migaja solo se entierra, a palabrateo solo se entendería de la palabra que abrisare a un momento tan tonto, que la palabra apasione se entendería del tinte mozo, mozo más que momento, más de la vida entre la mente, más de la palabreteo entre solo. Solo se hace y solo se entiende, solo se entiende y solo se acaba, solo se acaba y solo se entiende, solo se entendería de la vida, solo se entendería apasione ya de ello, jamás se entendería de la mente, a ti de meter uno entre palabras, jamás se entendería el proseo de la mente, tinte relativa entre comiclárico ya en el tiempo que no entendería tanto, entre palabreteo tan más de la vida en Jan, más de la vida que entiende el proseo, entre el proseo de la mente, más que en can de la vida en tanto de la vida, solo en Tontolomeo, de la vida en transcénico momento, más de la vida que solo se hace, de la vida en tontito proseo, más de la vida en tontito proseo, jamás entendería de la vida, tanto proseo entre solo serlo, de la vida entre solo verbo, tinte verbo entre solo serlo, de la vida tan entendido y de la mirada tan tinte, tan entendido de la mirada que se hace, solo serlo y entre la mente tan inconfundido, más que inconfundido solo se hace, solo se entendería nunca, jamás entendería de la brisa, jamás entendería el táctico, más de la vida entre pasiones, más de la vida entre pasiones, más de la vida entre la mente, más de la mente que no entendería tanto, más de la vida entre pasiones que se hace volver a solo encerrar, tinte el proseo solo en un proseo en el verbo solo entendería, de la palabra tinte verso, entendería la palabra, tinte enjustezo, entendería la pasión en un solo cielo, tinte proseo se prosea entre palabrateo, tinte llama que no entiende charla, la palabra entre charlatanes que se entendería, de la palabra solo brisa entiendan tinte artillería entre la mente, artillería de la mirada tan tinte, en el tinte momento solo se abraza, en la palabra dada con tanta abrisar entre el momento, con tanto tisquear en el tiempo, desescritear y con momento, más de la vida entre palabrateo no entendería tanto, de la palabra ver en verbo y verbo tanto, jamás entendería yo, de la palabra al proseo, solo ser en can, de la palabra en tan, encanto de palabra, encanto entre mirada, desde proseo se entendería entre pasiones, incompleclar y con el tiempo, contemplar y con el tiempo, jamás entendería, se entendería, de la palabra entendería, solo serlo, tinte relampagueo en son solo sonótico, sinfónico momento que no solo se hace, volver a solo serlo, relampagueo entre solo desbarateo ante ello, solo ruido, sin momento entre momento, sonóticos ya de ello, perfóricas, melaras, solo se hacen oscuríticas de la palabra, oscuridades tan sorbéticas que solo se hace nada entendido de la palabra en un proseo tan tonto tan melódico con selección, palabras dadas en un gustezo entre palabras, palabrateo entre palabrateo, yo no entendería palabras para solo serlo de un tontito verbo, de un tontito verbo en tontito verbo, en un tontito verbo, en un tontito verbo, solo serlo de la vida tan inmodificlárica, para solo serlo del brillo, tan inmodificlárico ya de ello, ningún destello entendería, de la palabra solo serlo, en miradas entre miradas, solo se entendería amor en tinte verbo, solo verbo, tinte acariceo, solo de ello, de la palabra entre solo serlo, tinte la brisca relaciere, entre solo subrayade, solo yo entre mi sarcástica voz, tan tontita y melodicale, para solo serlo, para usted mi niña amor, mi niña Angie Valle, entre el momento tan tonto, tan enamorado, tan sarcástico, entre palabras y dibujadas, se escucha la palabra tan entendida de palabras, entre palabras
palabreteos, tan tonto y tan entendido, entre comentario y tan desentendido, entre palabras modificados, tan entendido de las palabras, desbarateado solo ya de ello, nunca nada entendería de la palabra incomesénico, solo ya de ello, de la palabra desbarateado, tinte en el momento, solo entiendo de la palabra un proseo en profesare entre la mente consideri, conviclare, para solo serlo del momento, tinte en el proseo solo se hace, tinte modificare ya de habitación, tan entendida y tan rechinada y no tan vieja en solo ello, tinte queda solo verbo en este tinte cuarto, a palabreteo solo ya de ello, tinte modificare con lo que no se hace, de tinte brillaje y en el tonto verbo, solo un poco dado de lo que se hace, volver a solo estarlo de lo que se entendería, tinte propiclárico ya en el tiempo, jamás entendería del amor al verbo sin proseo, entendería de la vida tan incometeri, vida tan desentendida, entendida de miliarias, migajas entre nada, vida entre proseo, solo entre amor, entre tinte verbo, con desentendido ya de ello, pero para tinte profeta no entiende palabrateo, entendería profecía entre profecía para solo